Gudur, dipapanjang 10 taun ka lagu nan iko, batanyo pulo ka patai, bara urang lai ko, urang Lubuak Basuang ko, ka jadi korban di patai ko, ko tanyo dari Nyiak Gudur. Jadi katai. Oi, sampai kini ndak ado nan jadi korban. Dek tai tak sarombang, dek mak jo nan lain-lain. Dek tai tak sarombang jo nan lain-lain. Iyo bapisah dayun, oi kaum benyo, kok pado paradai di luko di batin. Oi pado paradai luko di batin. Dari Danongkek, babisiak dayang ka Danongkek sabanta ko. Kalau itu pangakuan patai, tu baduto patai tu mah. Dayang mangatokan, awak nan lah jadi korbannyo. Tu bisiak dayang ka Danongkek. Dayang oi korban parasaan, baitu bana kini ko, jaleh lah den katoan, manga dayang pikia juo. Bialah den Danongkek jo Daeti sajo, tak dio den lai jo dayang lai kini. Oi, tak dio lai den lai jo inyo kini. Den lai dibari, oi, harok sajo. Jo urang lain den mak bajua bali. Oi, bek ati ko lah mawek-awek ka mulo kini. Dari Robert, dari Robert, lagu nan iko dipapanjang, bapasan pulo ka Ante Patai, nan kini ko malah capek bana barubahnyo Ante Patai. Wakatu itu, wakatu baralek Mak Ril Tokai Ayam, bakatokan sabana sayang Ante Patai ka Dayang tu. Dek Dayang lah pabuktikan pulo dakek nan rami. Itu takana maso itu. Dah tu dari Nyiak Kudun, tambah pulo 10 lagu nan iko dipapanjang, masuak cek Dayang ka Nyiak Kudun sabanta ko. Isi ceknyo, ba nasibnyo ko Nyiak Kudun. Lah kuruih badan den bantuak iko, nan tulang den dikikihnyo jo baru. Dari Pol PP, samo diagak, bahkan kawan jo mabai. Kalau nan patai ko, sagalo dinyo kasadonyo, Pak. Itu pasannyo. Pol PP jan sato-sato pulo, iko urusan denai jo Dayang. Dek samo diagak tolonglah ambo, lai buliah denai jo Daeti pulang. Oi, dek samo diagak apak denai jo Abang Rudi. Oi, Nyiak Kudun Dayang jadi bintuan-bintuan juo. Ai, Dayang jadi bintu-bintuan juo. Ai, isi cek Dayang baliak ka Nyiak Kudun. Lah tagalece sarawa den Nyiak Kudun, nan tulang den dikikihnyo jo baru. Cek Dayang ka Nyiak Kudun. Hop. Dari Jabal Siri. Lah lengkap gadok di Sipatai ko. Muncuang bamong di Sipatai ko, jo baru ko. Ya, salam kepada mamak-mamak dunsanak kami nan baru tibo. Ya, selamat datang dan selamat bagurau. Hop. Dari Danongkek, bapasan pulo ka patai. Ko mambana ko patai, ka paubek ati nan rusuah, parintang batin nan ibo, aia putiah ko tolonglah agiah ka Dayang di patai, maminum aia putiah di patai ko, ko lai gapuak Dayang sudah itu lai. Oi, nan tak buliah Danongkek dek samo diagak. Oi, kalau Dayang dek ka calon adiak ipanyo, itu kato samo diagak ma-WA sabanta ko. Kalau kini rancak jo Daeti muncak, lai tak jo Dayang bana onde badannyo. Oi, ka muko lai Daeti samalam ko. Inyiak denai, Inyiak Kudun, Dayang babintu-bintuan juo. Bialah banci bataun ka samalam di Tambah 10 lah dari Nyiak Kudun. Masuak WA Dayang ka Nyiak Kudun baliak. Kalau nan si patai ko Nyiak Kudun, mungkin urang pagurau Lubuak Basuang ko jadi korban kasadonyo. Nah, itu WA Dayang ka Nyiak Kudun. Hop. Babisiak dek di muncak, ka den ungkek sabanta ko, bapasan pulo ka patai ko, iyo lai sayang sabananyo patai ka di muncak ko, tolong japuik sawer dek patai ka di muncak. Apa patai? Kalau nyo denai dan ungkek, oi, ka manjapuik. Kok duo lai nan sirah denai, tak nio malangko. Ka patek sajo dayun den turun malangko. Caliaklah pajuak inyo lah mulai tagak-tagak. Pai butiang lah kajak-kajak ko baparah-parah. Oi, nan beko ampok pajuak manarimo pulo. Bapasan ka di muncak. Kalau bantuak itu agak agiah jo dek si patai malam kini ko di muncak. Iyolah ka samo nasib dek di muncak jo Dayang juo. Makin ari, makin ari, nan badan ka batambah kuruih juo. Samo nasib jo Dayang juo. Kalau dek dai tidak co itu, denai lah tau jo inyo. Dayang tinggalah dulu jo dai ni sajo denai kini ko. Dari Bang Bra, bapasan sajolah ka urang nan baduo tu. Jan sampai tau sajolah batang marapo lam. Sudah tu jan sampai tau je lai, tali 3 meter, jan sampai tau. Maaf, dan oke. Saba sabanta Bang Bra sabalun dibacokan.